Andibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha ndiza nemeko ephuma phaa kuPaseka Mako ecacisa kumohluko phakathi kokudlalela iOrlando Pirates ke kunye neqela leKaizer Chiefs. Becacisa ke phaa koonondaba xa bethetha malunga nomdlalo weKaizer Chiefs phaa ngomso. Nawukhumbula into yokubana ke amakhosi phaa ngomso ke ayadlala edlala phaa neqela ke le-Golden Arrows, baphulaphula phaa e-FNB Stadium ngo-7:30 ke ngokuhlwa. Uthi kuPaseka Mako xa into yakhe icacise inabisa malunga ke nokutshintsha kwakhe kwiOrlando Pirates azojoyina phaa iKaizer Chiefs. Uthi ewe ufike uKaizer Chiefs wamkela kakuhle. Uthi futhi phaa ngaphakathi eNaturana zinintsi izinto ke athe wazijonge nguPaseka Mako wazithanda, nangendlela okutrithwa ngayo ii-players, nangendlela ke abaqeqeshi beKaizer Chiefs nee-players zeKaizer Chiefs ke ezikhuthazana ngayo. Uthi ke naye zimkhuthazile, uthi sele kuthiwa umoya wakho uphantsi ziyakwazi ii-players zeKaizer Chiefs ke nabaqeqeshi ke bahlale nayo phantsi ke bakukhuthaze bakuphi ithemba. Watsho ezibalula ke into ezinintsi ke nangendlela ke iKaizer Chiefs ke iculture yayo ime ngakhona. Wabuya ke uPaseka Mako wathi ke eyona nto yena afuna ukuyicacisa lokubana ke njengoba wajoyina iKaizer Chiefs, eyona nto ayifunayo kukuncedisana ke neKaizer Chiefs iphumelele ke ikhaphu. Wenza umzekelo ke wathi ke uyafuna iKaizer Chiefs kuyincedisa iphumelele ligi, uyafuna iKaizer Chiefs kuyincedisa ke ingenise ke ikhaphu ezininzi ngaphakathi, kubonakale igalelo lakhe phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Siselapho ke kuPaseka Mako sawukhumbula into yokubana ke ngomnye wabadlali ke abahlutshwa kakhulu ke zii-injuries umfana omdala. Nalapho uKaizer Chiefs uthe xa efika ke zake zafuna ukumsokolisa ii-injuries umfana omdala, wahlala phantsi. Ndicinga uba ke uba andiphazame bedlala imidlalo eyi-9 okanye ebedlala imidlalo eyi-9 umfana omdala uzothi ga ngoku uKaizer Chiefs, kodwa ke ii-injuries umfana omdala zimpheka zimophula. Ubuyile ke ngoku injury uPaseka Mako umfana omdala ukhona phaa kubadlali abazolungiselela ukudlala phaa ngomso neqela ke le-Golden Arrows. Okubalulekile into yokubana ke uPaseka Mako umfana omdala ke noko ingaske zimxolele ii-injuries ke kule sizini, akwazi ke ukulwa kula left back, afumane indawo yakhe ayibethelele umfana omdala. Nawukhumbula into yokubana ke noko naphaa kwiOrlando Pirates umfana omdala bedlala kakuhle kakhulu phaa ngasebunxele ngasekhohlo, bedlala kakuhle kakhulu left back umfana omdala. Asinoyibalekela ke loo nto neOrlando Pirates futhi ngayingqina ke loo nto yokubana ke uPaseka Mako ebedlala kakuhle kakhulu phaa kuleft back. Winye qha into ethi yambetha phaa zii-injuries nguyeke noThabiso Monyane. Badelishwa le-injuries abo bafana bobabini, bebahle bedlala. uThabiso Monyane kwi-right back uyayiqoqosha umfana omdala ayenza ibe ncinci, noPaseka Mako left back uyayiqoqosha ayenza ibe ncinci, kodwa ke ngenxa ye-injuries ke akwenzeki uba umsebenzi wabo uye uthande ukuba nzima. Baphulaphuli ke akusoyam ndodwa, nani ke ningake ningene nitshone into yokubana ke niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.